Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Asriani Kasim. Di sini saya akan melakukan pendidikan kesehatan kepada pasien asma, yaitu dengan materi latihan batu efektif. Untuk persiapan alat yang digunakan yaitu berupa kresek untuk pengeluaran sputum atau dahak. Terus untuk pendidikan kesehatan ini menggunakan media leaflet. Mungkin itu saja yang dipersiapkan. Sebelum kita ke pasien, kita mencuci tangan terlebih dahulu. Sebelum kontak dengan pasien, terlebih dahulu kita mencuci tangan 6 langkah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Perkenalkan, saya Asriani akan bertugas pada siang ini dari jam 2 sampai jam 8 nanti. Kalau boleh tahu ini Bapak siapa? Wijaya Samsudin. Oke, Bapak Wijaya Samsudin, gimana perasaannya selama di rumah sakit, Pak? Agak sesak nafas sama batuk-batuk, kayak nafasnya susah. Oh, nafasnya susah sama batuknya sakit ya, Pak? Iya. Oh iya, oke. Perkenalkan, saya di sini akan menjelaskan sedikit tentang teknik batu efektif ya, Pak. Untuk waktunya sekitar 5 sampai 15 menit. Apakah Bapak bersedia? Bersedia, Sus. Oke, untuk sesi acara ini ada 2 acara. Yang pertama penyampaian materi, terus kita akan memperagakan bagaimana teknik batu efektif itu ya Pak. Terus jika ada yang ditanyakan, Bapak bisa bertanya langsung. Kita mulai saja ya Pak. Yes, Oke, di sini ada leaflet ya Pak. Bapak bisa pegang di sini tentang materi batu efektifnya ya Pak. Oke, kita mulai dari pengertian apa sih batu efektif itu? Jadi batu efektif itu merupakan suatu metode batuk dengan benar, di mana klien dapat menghemat energi. Jadi Bapak tadi mengeluh batuknya sampai sakit dada ya Pak. Jadi sehingga saat melakukan batu efektif ini tidak mudah lelah dan dapat mengeluarkan dahak secara maksimal. Oke. Terus untuk tujuan batu efektif itu ada pertama yaitu melatih otot pernafasan agar dapat melakukan fungsi dengan baik ya Pak. Iya. Terus ada mengeluarkan dahak atau sputum yang ada di saluran pernafasan. Jadi Bapak dengan melakukan teknik batu efektif itu bisa mengeluarkan sputum atau dahak yang tersangkut ya Pak. Oke, terus ada melatih pasien agar terbiasa melakukan cara pernafasan dengan baik. Baik, itu tujuannya ya Pak. Iya, Sus. Oke, ada yang ditanyakan Pak? Jelas? Jelas, Sus. Oke, kita lanjut di manfaat batu efektif. Jadi untuk manfaat batu efektif itu untuk mengeluarkan sekret yang menyumbat jalan nafas. Tadi Bapak juga bilang sesak nafas ya? Iya. Oke. Terus untuk memperingan keluhan saat terjadi sesak nafas pada penderita jantung maupun asma. Oke, Bapak kemarin sakit apa? Sesak nafas. Oke, asma ya Pak? Iya. Oke. Terusnya saya akan menjelaskan lagi tentang bagaimana sih cara melakukan batu efektif itu ya Pak. Yang pertama, sebelum melakukan batu efektif, klien dianjurkan untuk minum air hangat dulu ya Pak. Terus tarik nafas dalam selama 4-5 kali. Pada tarikan selanjutnya nafas ditahan selama 1-2 detik. Terus angkat bahu dan dada dilonggarkan serta batukan dengan kuat. Sebentar kita akan peragakan ya Pak setelah penyampaian materi ini. Nanti cara ini bisa dilakukan berulang-ulang sesuai dengan kebutuhan Bapak. Gimana Pak, udah paham? Paham, Sus. Oke, untuk peralatan yang dibutuhkan itu cukup bantal. Jadi Bapak bisa posisi duduknya seperti ini, posisi semivoler. Terus menggunakan sputum port atau tempat pengeluaran sputum. Bisa menggunakan kresek ya Pak. Sebentar kita akan latih gimana batu efektif itu. Sejauh ini ada yang ditanyakan Pak? Jelas, Sus. Jelas. Ya. Oke, kita langsung ke tahap ini ya Pak. Gimana cara batu efektif? Bapak bisa pegang kreseknya. Sebentar kita akan peragakan. Yang pertama Bapak masih ingat? Yang pertama tarik nafas selama 4-5 kali. Oke, tarik nafas Pak dalam-dalam. Terus hembuskan. Bapak bisa lepas maskernya dulu. Oke, lepas maskernya, tarik nafas, 1, hembuskan, tarik nafas lagi,
hembuskan. Tarik nafas lagi, hembuskan. Dalam hitungan keempat tarik nafasnya kita tahan 1-2 detik ya Pak. Tarik nafas, tahan 1, 2, hembuskan, terus batuk langsung Pak. Begitu ya Pak, tekniknya udah paham ya. Kita coba satu kali lagi ya Pak tanpa saya pandu. Oke, kita mulai ya Pak. Tarik nafas, tarik nafas lagi, tarik nafas lagi, tarik nafas, tahan, dan keluarkan. Oke, terima kasih. Tekniknya udah jelas ya Pak. Jelas sus. Gimana, ada yang ditanyakan lagi? Enggak ada sus. Gimana perasaannya sekarang? Sudah lumayan baik sus. Sudah lumayan. Iya. Oke, terima kasih atas kerjasamanya. Semoga materi ini sangat bermanfaat. Bapak bisa lakukan ini kapanpun dan dimanapun saat merasakan batuk ya Pak. Iya. Oke, saya permisi ya Pak. Iya, sus. Oke, terima kasih atas kerjasamanya. Assalamualaikum Pak. Ya, waalaikumsalam.